Sholat raweh di mana? Baru pernah ngeliat lu. Lah, gua mah kalau terawih di Masjid Al Istiqomah. Enakan di situ. Iya. Tes yuk. Haus banget gua. Eh, ntar dulu apa? Ini baru buka, belum getok batu esnya. Emang lu orang puasa? Orang gua sahur tadi. Ah, ini belum getok batu esnya. Rambut. Eh, lu kalau terawih di mana? Baru pernah ngeliat lu. Lah, gua mah kalau terawih di Masjid Al Istiqomah. Enakan di situ. Ih, enakan sono belakang. Masjid Baiturrahim, gedean. Lah, keindahan masjid mah dilihat dari jamaahnya, bukan dilihat dari gede kecil masjidnya. Percuma masjid gede ge kalau jamaahnya orang mah buat apa? Tat, bisa baik, recet. Lu bikinin es gua ah. Ini ngomong baik, haus banget gua. Ah, ngajarin gua mah bisa banget. Gua puasa. Lu orang gue kagak sahur. Eh, lagi ora tuh. Gua belum nuang. Balikin ge galonnya. Gua puasa lemes banget ini. Met, apa baik? Gua suruh naikin galon. Gua udah taikin galonnya. Gua ambil gelas nih ya. Mau bikin es kan? Iya. Taikin ya galonnya ya. Iya, ntar gua taikin galonnya. Wih. Ada-ada baik, gua suruh naikin galon. Wah, enggak pisan. Lah, ngapain lu di situ? Lah, tadi gua suruh naikin galon lah, gua taikin. Naikin air galon nih. Mau bikin es kan? Iya. Naikin air galon, bukannya lu nangkring situ. Lu kayak kodok nangkring situ. PA.